Ucapan yang dikeluarkan oleh seulangké bak wali dara barô dalam hal meuminang ini dinilai tasbih di hadapan Allah. Ikamoe bak masjid, ikamoe bak meunasah inoe. Ilahana ya Rabbana, subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Seulangké kon nyan jikheun. Kana ureuëng po bang. Kana ureuëng po bang sama pahala ngon subhanallah kamoe bak meunasah. Dub nan rayeuk pahala seulangké. Keuceuk rayeuk that teungku pahala seulangké geujok lé Allah Taala teungku. Pakon jeuet rayeuk that pahala seulangké geujok lé Allah Taala? Alasan keudua, karena seulangké rayeuk resiko. Meunyoe iplueng linto, oh seulangké geulantoe. Nyan dah. Hana trép meusiat, meunyoe na umu panyang tanyoe, sabab nyoe pih hana trép tanyoe malam nyoe. Pada suatu ketika Rasulullah itu kedatangan empat tamu istimewa. Ya. Bak saboh watée Nabi nyoe trok jamé u rumoh beliau. Tamu ini ialah tamu paling istimewa dan tahu tata cara bertamu. Nah, dan peuet droe jamé nyoe ibu bapak tidak pernah sampai kepada orang lain sebelum Nabi. Nyang meusigoe ju trok hantom. Cuman bak Nabi nyoe keuh nyang sampai, yaitu empat orang tamu istimewa nyoe. Meusigoe trok dan membawa kabar gembira keempat-empatnya. Yang pertama, nyang trok bak Nabi tanyoe watée nyan ibu bapak, malaikat Jibril, Mikail, Israfil, dan malaikat Izrail. Empat orang tamu istimewa. Jibril ketika itu tampil ke depan, memberi salam kepada Rasulullah. "Assalamualaika ya Rasulullah." Tanyoe biôh ilée ibu bapak. Itanyoe meunyoe tajak meujamé u rumoh gob, itu ada adabnya, ada etikanya. Kon jih tajak meujamé nyoe pajan mantong jeuet. Hanjeuet tanyoe tajak meujamé nyoe. Kita bertamu itu ibu bapak kan yang pertama watée pajoh bu. Cot uroe ka trok tanyoe keunan. Ya kan? Tu kurang baik, pakon kureueng gét. Apabila rumoh ureuëng nyang tajak meujamé nyoe ureuëng na, hana masalah. Teukeudi ureuëng hana, pat dimita raseuki, pat dimita ki, pat dimita bu, pat dimita kueh untuk jamé nyang trok. Nah, meunan. Jadi meunyoe gob teungoh pajoh bu, preh ilée lheueh gob pajoh bu. Bék tarudok ju tanyoe keunan. Jadi hana indah, kurang baik, kurang cocok rasanya. Kemudian hanjeuet tameujamé teungoh malam. Bak geuh nyoe kan, padit ramé kadang-kadang sidroe lakoe mupake ngon inong bak peutimang jamé. Kon tanyoe inong han tatem peutimang jamé lakoe, tapi trok kon bak teumpat jih. Biasa lagée nyan kan? Na apa hana? Ha, oh na kan? Maka ipeugah bak jamé tanyoe, "Poh nyoe bék kajak, inong lôn teungoh hilap." Ya, ya, ya. Poh nyoe bék kajak. Ah, poh lhée jeuet kajak hana inong lôn rumoh. Lagée nyan jih. Sabab ramé tanyoe kadang-kadang tu kan, untuk bot ie, untuk mita nyoe, untuk mita jéh, kadang-kadang inong tanyoe kon han item. Kon han item inong tanyoe, hana kadang-kadang. Itu dia. Nyan jeuet keu efek enteuk. Maka bék gara-gara tanyoe jak meujamé, jeuet keu pake gob. Kemudian yang kedua, hanjeuet tajak meujamé teungoh malam. Teungoh malam. Meunan. Kemudian seterusnya ibu bapak, itanyoe nyang jeuet keu jamé bi saleuem minimal lhée goe. Meunyoe hana ibuka pintoe, engko ronda jak woe. Bék meupayeuk-payeuk cit inan mantong. Assalamualaikum. Ana. Assalamualaikum. Ana. Assalamualaikum. Hana. Start Honda beurangkat ju untuk balik lom. Na ureuëng di rumoh teungku, han tateupeue peue teungoh jipeubuet dalam. Kadang jih teungoh jipeuéh aneuk. Kadang jih teungoh cit mupake ngon inong. Ih, beutateupeue nyan. Jadi bék tapaksa, hék rot keue rot likot. Eh, kon na jamé nyang model lagée nyan. Model geutok pintoe rot keue u likot, u likot, u keue, u keue, u likot. Nyang pokok beutapeuhah. Assalamualaikum. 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 Beuna-beuna lagée nyan. Han tabuka hana mangat, tabuka rugoe. Jadi kan haji. Jadi jak meujamé nyoe beusesuai. Walaupun tanyoe nyoe ibu bapak geuyue peumulia jamé. Tanyoe nyang trok jamé geuyue peumulia jamé, jamé beuna akai. Nyan jih beuna peurasaan. Ijak meujamé. Nah, ya, cuba sebentar. Sampai di dalam bab, di dalam kitab Irsyadul Ibad nyoe bab tentang ziyafah, Leubeh tanyoe peumulia jamé nyoe ibu bapak luar biasa. Inan neukheun meunoe. Nyoe tu tanyoe teurimong jamé lé, supaya tateupeue fadilah tanyoe tateurimong jamé nyan. Apabila tamu itu sampai ke rumah seseorang, meunyoe sidroe jamé trok u rumoh, u rumoh tanyoe, kemudian tanyoe tapeuduek kupi dikeue jamé, baik kupi nyang tapeugöt di rumoh atau kupi tajak bloe bak keudè, kemudian taboh lam glah tapeuduek dikeue jamé. Lagèe nyan tapeuduek dikeue jamé glah kupi, malaikat yang ada di langit pertama senantiasa beristighfar, memohon ampun kepada Allah untuk ureueng po jamé nyan. Nyoe leubeh jamé. Dhaifah itu lebih, tamu itu lebih. Kan jadi, aban tajok, tapeuduek, pap tapeuduek. Nyan malaikat langit pun senantiasa lakèe ampun. Ya Allah, Tuhanku, peuampon desya ureueng po rumoh nyan, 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 lagèe nyan. Aman ya rumoh nyan. Sampai pajan Tuhanku, sampai glah kupi nyoe tapinah. Maka jih, seumaken treb jamé dikeue di rumoh tanyoe, seumaken treb malaikat lakèe ampon. Meunan. Nyoe fadilah tanyoe teurimong jamé. Seumaken treb jamé nyan di rumoh tanyoe, glah kupi mantong dikeue jamé, walau ka jeuet keu asbak jamé mantong inan, malaikat tak pernah berhenti memohon ampun untuk ureueng po rumoh. Ha, maka jih keu nyan ibu bapak ya. Itanyoe kadang-kadang meunyoe meukarat, oh, rasa-rasa beutayue teubiet ju bagah jamé. Nyan lagèe nyan jih. Sabab keu nyoe jih. Untuk tapeugah kakak teurimong jamé nyoe lôn ék pajan mantong jeuet, iji na watèe. Na watèe-watèe, na masa-masa tanyoe nyoe dak jeuet bèk trok jamé. Adak trok jamé, ie kupi bèk iteumeujiek beukai woe. Na masa-masa deungon lagèe nyan. Jadi apabila bak masa lagèe nyoe ék tapeuteun, jamé duek di rumoh, kemudian kupi tajok, abéh kupi lakèe tamah lom, tatamah. Maka nyoe malaikat yang ada di langit pertama ibu bapak lama memohon ampun kepada kita. Ah, meunan. Jadi, seumaken treb jamé, seumaken treb malaikat lakèe ampun bak untuk ureueng po rumoh bak Allah Subhanahu wa Taala. Itu. Yang kedua, fadilah tanyoe meukanuri, fadilah tanyoe tateurimong jamé, apabila tamu nyoe trok u rumoh tanyoe, kemudian tanyoe menyediakan makanan, makanan tersediakan, kita berikan makan, baik nyang tasi enteuk manok, nyang tasi iték, atau nyang na nyang daging leumo, tapeugöt keu tumon bu, geupajoh lé jamé, maka ibu bapak peue nyang tasi watèe nyan, nanti di akhirat akan menjadi fidaan, fidyatan, tebusan bagi kita ketika sampai dalam neraka Allah Subhanahu wa Taala. Jangan. Enteuk bèk teubayang tanyoe ban tasi manok saboh ka rugoe tanyoe. Manok nyoe nyang jeuet singoh di akhirat nyang tuboh tanyoe. Fidyatan, sebagai fidyah, sebagai fidaan, penebus bagi tanyoe ketika sampai di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe umpama, umpama, umpama. Umpama tanyoe singoh di akhirat tamong nuraka, talakèe bèk. Meunyoe oi inan ho tajak. Cit ka jatah tanyoe inan. Umpama tanyoe di akhirat singoh tamong lam nuraka. Nah, itanyoe watèe di gampông pernah watèe trok jamé tasi manok atau tasi iték. Nyoe ingat boh, binatang yang meunyawa. Barang siapa yang menyembelih binatang yang bernyawa, yang halal dagingnya dimakan sebab disembelih, kemudian disediakan makanan daging itu untuk yang dimasak itu untuk para tamu di rumahnya, maka bak watèe nyan ibu, peue nyang tasi nyoe akan jeuet keu fidyatan nanti ketika sampai kita di akhirat. Ingat, manok, iték, kaméng, keubeue, leumo, nyan binatang-binatang jeuet tasi lé. Hana sie eungkôt. Eungkôt hana roh. Pakon eungkôt hana roh Teungku? Karena eungkôt hana wajéb sie. Pakon eungkôt hana wajéb sie Teungku? Logika mantong. Eungkôt hana wajéb tasi karena eungkôt hana takue. Na takue eungkôt? Nah, nyang tasi takue kon iku. Awak nyoe meunyoe ipuwoe eungkôt muloh atau eungkôt surée. Surée-surée. Puwoe eungkôt surée di lakoe tanyoe meutakue lagèe takue iték tadi jeuet bacut. Ha kan? Jadi logika mantong eungkôt nyoe hana wajéb sie, pakon? Karena hana takue. Nyang keudua, pakon eungkôt hana wajéb sie Teungku? Bina li takhfif, untuk keringanan hukum. Kalaulah seandai syariat geutanyoe geupeuwajéb sie eungkôt, sigohlom maté eungkôt wajéb tasi, meunyoe ka maté gohlom tasi nyang kira bangké, sungguh meukarat ureueng di laôt. Meunyoe roh lam pukat lam nyareng nyan eungkôt tuna bebe tanyoe jeuet lah. Aneuk bot pawang tak jeuet sigoe sapo bapak meurumpok pokok si. Tapi meunyoe roh meuneng mandum. Atau eungkôt ciri mandum. Tahu ciri? Eungkôt ciri mandum. Bebe nyoe. Soe keu meusi? Mumang pawang. Pungo aneuk bot. Ya kan? Jadi bina li takhfif. Maka jih eungkôt nyoe, meunyoe maté gohlom tasi jeuet tapajoh, hana dikira bangké. Untuk meringankan hukum. Ya kan? Tanyoe kon tajak u blang. Deuh takalon bak binéh lueng. Inoe lueng na ni. Binéh lueng na eungkôt saboh anyot. Ka maté, ka mubalek. Cok ju. Com ilée, meunyoe ka bée bangké, itu bangkai. Meunyoe bée hanyi teungku nyan cit bée jih. Ada udeb pih lagée nyan. Meunyoe mantong bée hanyi puwoe ju. Tapi keubiasaan jih kakak ibu, tanyoe nyoe meunyoe teukeudi eungkôt tateumé dalam paya, tateumé lam lueng meunyoe ka maté, luwat tapajoh, ya kan? Luwat tanyoe. Pakon luwat? Pri, hana payah bloe, luwat. Nyang lam raga tabloe, udeb. Maté cit, pakon ék, payah bloe. Itanyoe nyang keu nyoe seubeutôi ak tanyoe. Nyang pri luwat, nyang bloe ék. Ha kan? Nah, jadi nyan tamu. Na tasi manok potong meusaboh atau manok ras meusaboh tasi. Nyoe singoh akan menjadi fidaan tebusan ketika sampai kita ke neraka Allah Subhanahu wa Taala. Nah, meunan. Jadi, maka ibu-ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe trok jamé u rumoh, peutimang bebe mampu tanyoe. Oh, mampu jok kupi, i kupi. Mampu jok bu, tajok bu. Oh ya tadi. Kasih deh, boh. Bak bi badan lôn jih. Dah ya? Kena. Dan tanyoe jamé inoe keu mesti sinkron ngon seubeutôi jih. Tanyoe jamé takalon cit. Kalau memang trok tanyoe poh 11 uroe gob gohlom jimagun, bèk preh. Ingat kan? Bèk duek keumpang sangat-sangat, sangat-sangat, payek-payek, nak ikupi ka habéh sadeue lé droe nan. I gob hana ijok bu, keu tanyoe hana mangat, watèe ijok hana. Itanyoe beuna peurasaan. Jadi kiban cit teungku, itanyoe sipeureulèe tapajoh bu inan teungku, teubiet. Mita bu pat laén. Enteuk lheueh bu balek lom keunan. Sabab ureueng Aceh nyoe hana kriet. Rata-rata tanyoe ureueng Aceh hana kriet. Cuman kalau hana peue tajok. Nyoe masalah jinoe. Kalau hana, boh manok cit lhèe boh lam rumoh. Cit lhèe boh lé tabloe. Minyeuk biôk, aneuk peuet. Ayah ina cit inan. Ngon nyan tong kasem tu keuluwarga awak nyan. Tanyoe bèk tatamah lé. Ya. Nyoe kai jak meujamé nyoe, kalau nyang lagak jak meujamé nyoe, bèk sabe-sabe. Cok uroe ka trok tanyoe. Singoh beungoh cok uroe ka na teuhadé tanyoe inan lom. Nyoe hana indah lagèe nyan. Ulôn teungku kon tiep uroe trok jamé u rumoh ngon lakoe lôn teungku jak jieb kupi teungku. Nyang kiban teungku meunyoe lôn jok kupi sabe-sabe nyang tiep uroe lôn boh kupi. Tiep uroe lôn jok kupi, tiep uroe lôn jok kupi. Na meuteumeung pahala nyang bunoe teungku? Na. Teutap meuteumeung. Ha, teuma ka sabe-sabe beuo cit tanyoe. Nah ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Itu dah, itu dah itu. Tawa persoalan dasar tanyoe bunoe. Jadi, tak lama kemudian sampai malaikat Jibril, Mikail, Israfil dan malaikat Izrail ke rumah Rasulullah. "Assalamualaika ya Rasulullah," kheun malaikat Jibril. "Alaikassalam. Alaikumsalam Jibril." "Meunoe Muhammad. Tolong sampaikan kepada umatmu Muhammad, kedatangan kami pada hari ini ke tempatmu." Peue nyang lôn peutrok Jibril? Peugah bak awaknyan siat Muhammad, barang siapa mereka yang mau bersalawat kepadamu 10 goe siuroe simalam, soe mantong nyang tem seulaweuet keu gata Muhammad dari umat gata 10 goe siuroe simalam, maka Muhammad, selawat itu dia dawamkan selama akai jih mantong sehat, Ingatan mantong teuga, seulama jih teuingat tiep uroe dibaca 10 goe seulaweuet keu gata Muhammad. Makna jih lheueh seumayang dua goe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Lheueh seumayang dua goe, limong goe seumayang 10 goe. Item peubuet nyan Muhammad, saya yang akan membantunya nanti ketika sampai di siratal mustaqim. Watée trok di siratal mustaqim singoh Muhammad, titian pemisah antara surga dan neraka, saya yang akan memegang tangannya Muhammad untuk membantunya melewati siratal mustaqim. Nyoe ibu bapak tuan ban bandum. Bandum tanyoe singoh lewat siratal mustaqim. Mau atau tidak, rela atau terpaksa, tanyoe akan melintasi di sana. Cuman keadaan gob jak ateueh siratal mustaqim itu beda-beda. Na nyang jak ngon tapak, na nyang meulet, na nyang langsam, na nyang jak ngon dada, na nyang meuseuk-meuseuk ngon boh punggong. Beda-beda keadaan watée nyan. Nyoe ibu bapak tuan ban bandum. Saboh riwayat geupeugah, jembatan siratal mustaqim itu panjangnya membutuhkan waktu 3000 tahun kita untuk melintasinya. Na riwayat laén peugah, untuk panyang jembatan siratal mustaqim nyoe membutuhkan waktu 1500 tahun kita untuk melewatinya. Ji jembatan siratal mustaqim kan lagée jembatan tanyoe, Bang. Mana lagée nyoe jembatan siratal mustaqim nyan? Singoh kita kalon sama-sama. Datar, turun. Datar, turun. Membutuhkan waktu 1000 tahun. Mendatar 1000 tahun, menurun 1000 tahun. Maknanya, 3000 tahun kita butuh waktu untuk melintasi siratal mustaqim. Dan besar jembatannya itu gambarannya beuok teuplah tujoh. Beuok teuplah tujoh. Tajamnya lebih tajam daripada mata pedang. Meunyoe bak adat, ha leupah tanyoe. Meunyoe bak akai, ha ék seumiké leupah. Meunyoe 3000 thon, bang. Beuan beuok teuplah tujoh, beu jalan Medan Banda Aceh, beu jalan Medan Banda Aceh, 3000 thon, ék trok nyoe. Baliang tawoe. Mupuseng gaki keu 3000 tahun. Apatah lagi nanti kecilnya sebesar rambut terbelah tujuh. Maka inyoe malam nyoe kakak ibu abang lôn tuan ban bandum. Lôn nasi malam nyoe, lôn nasi. Sama tanyoe. Apabila singoh trok bak binéh jumatan nyan, hana deuh takalon jumatan, han bék lé geugeueng gaki, grôp ju. Grôp ju. Cit ka jatah eumpeuen nuraka tanyoe. Tatanyong bak ngon tanyoe, "Bang, na deuh jumatan, abang?" "Hana, adik." "Ah, bang seutôt lôn." Grôp ju deh. Keupeue kah mé lôn grôp? Nyoe ka grôp lôn mo. 3000 thon, bang. Hana deuh sapeue, ék leupah, bang. Bang hana deuh, lôn hana deuh, cit jatah nuraka tanyoe, bang. Meu'en seulot kan dua-dua tanyoe, kan? Ya. Artinya, jadi nyoe ibu bapak tuan bandum, nyoe, jembatan siratal mustaqim. Tapi ada amalan bagi seorang perempuan yang dapat melintasi siratal mustaqim nyoe bagaikan kilat menyambar. Ukuran siratal mustaqim nyoe paneuk lagée sijeungkai. Sijeungkai. Nyoe untuk ureuëng inong, ureuëng agam hana. Nyoe Fatimah pernah diberikan amalan ini oleh Rasulullah. Fatimah, na lôn ya, na lôn ayah. Peutatem aneuëk lôn peugah na padi-padi boh amalan yang mudah engkau lakukan, Aminah, tapi besar manfaatnya untukmu nanti di akhirat. Bila tem tapeubuet nyoe, Aminah, maka di ketika engkau melintasi siratal mustaqim, lagée ureuëng lingkeulung, sebagaimana kilat menyambar, keucupuk habéh, trok. Mau lôn ayah. Tatem peubuet Fatimah? Insya Allah ayah. Yang pertama, hanya dengar begitu. Amalan pertama, amalan pertama untuk supaya titi nuraka tanyoe paneuk, ibu. Yang pertama, Fatimah, mau kau membuat atau meminyaki rambut suamimu? Boh miôk lakoe. Cuma miôk sagai. Cok minyeuk boh bak u. Nyan. Minyeuk peue taboh, Teungku? Peue-peue nyang na. Minyeuk u, hana masalah. Oh, na tanco, boh tanco. Na bris, boh bris. Na kamelia, boh kamelia. Boh ju. Lakoe lôn hana meu-ôk, Teungku. Botak kiban, Teungku. Boh minyeuk bodot. Teungku, ya, minyeuk bodot. Minyeuk cong-cong nani peue nani? Nyang leupi bak ulèe aneuk miet na boh ha. Ah, boh minyeuk nyan. Ah, leupi ulèe lakoe nyan. Ah, nyambung nyan. Malèe lôn, Teungku, kuboh minyeuk ôk lakoe sabab lôn hantom, Teungku. Malèe lôn kiban, Teungku. Sabab lôn hantom lôn peubuet lagèe nyan, lôn aneuk ka limong, Teungku, meunyoe keuneuk lôn peubuet nyan malèe lôn, Teungku, dari muda kon hantom lôn boh minyeuk ôk lakoe. Meulakoe lôn peureulèe minyeuk ôk jih boh, lôn peureulèe lôn boh. Nyang kiban, Teungku, malèe lôn, teukalon-kalon bak lôn. Meunyoe malèe watèe ikalon bak tanyoe, tapreh jih teungeut. Lam teungeut an lipo ju. Ui, weh nyan. Lam teungeut. Dan bapak-bapak lagèe nyan cit. Nyoe kadang dipraktek lé inong tanyoe singoh beungoh, beri kesempatan mereka untuk beramal. Nyoe bèk tamuayang singoh beungoh. Nyoe biasa tanyoe lakoe tamuayang, ka item inong tanyoe muayang. Ah, tabeukamo, tabeukamo. Nyan meunyoe lagèe nyoe cara tamuayang, maté mak nyang item lé. Jadi jangan kayak gitu, teun dong. Sama lagèe kadang na sidroe ureueng inong ikut majlis taklim. Ikut lé pemateri majlis taklim meunoe. Ibu-ibu, ureueng nyang paleng le desya tanyoe, nyang paleng le desya ngon ureueng nyang paleng toe ngon tanyoe. Bila tanyoe sidroe aneuk, maka nyang paleng le desya tanyoe ngon ureueng chik tanyoe. Bila kita seorang istri, nyang paleng le desya tanyoe ngon lakoe tanyoe. Maka ibu-ibu, nyoe saya ibu-ibu ya, bukan majlis taklim. Maka ji ibu-ibu, jangan biarkan suami kalian itu, atau jangan biarkan kalian meusangkot ngon lakoe awak nyoe. Cara jih kiban, setidaknya kalian minta maaf kepada mereka dak hana siuroe sigoe, sigoe Jumaat sigoe. Hareuem bagi sidroe ureueng inong nyang meuninggai donya tamong dalam syeuruga apabila mantong na silap dan salah meusangkot ngon lakoe. Inong nyan sadar watèe nyan kadang, "Ya Allah, ya Tuhanku, beutôi lagèe peugah lé teungku nyoe, geupeugah lé teungku. Ilôn lakoe lôn barosa baleue kuteunak ai sigoe. Nyoe reuncana teuk malam sigoe teuk. Nyoe payah kulakèe amphon nyoe hana oh, hana oh, nyoe oh le that desya lôn ngon lakoe lôn, nyoe payah kulakèe amphon bak lakoe lôn. Meunyoe siuroe sigoe kulakèe amphon meunyèk-nyèk dak lôn rasai. Nyoe sigoe, nyang paih sigoe Jumaat sigoe kulakèe amphon. Iteubiet lakoe lôn jak Jumaat, woe Jumaat lôn preh ju likot pintoe. Inan lôn lakèe amphon bak lakoe lôn." Lagèe nyan, kadang geupeuphon Jumaat nyoe singoh. Nah, biasa ya? Biasa meunyoe tawoe tanyoe uroe Jumaat nyan ban tabuka pintoe teugulé keu lagèe guni padé keu inan. Gadé keu inan. Nyoe tawoe Jumaat nyoe singoh ban tabuka pintoe, "Assalamualaikum." Ka na jeulikot pintoe, "Salam." Ya. Keumah hai. Nan tabuka pintoe tulak biôk, "Peuamphon desya lôn, bang. Peuamphon desya lôn, ayah hai." Nyoe watèe lagèe nyoe, bang, bèk muayang, cok nyan ilèe. Sabab tanyoe lakoe biasa muayang. Meunamon. Kupi keuneuk kaboh. Eunteuk kupi, cok nyan ilèe. "Bang, peuamphon desya lôn, ayah hai, peuamphon desya lôn." Cok ju. "Kah peuamphon cit desya lôn." Pakon kah? Mak nangka nyoe hantom keu meumaté kah? Keumah desya teuma. Ah, na, ye keu nyan jih. Keumah desya. Bèk muayang, bèk muayang, cok ju. Inong nyoe diujoe sigoe, meunyoe tapeumalèe, maté hai tiep lé nyan. Cok ju, peuamphon ju, eunteuk padub kupi, kupi. Ilôn teungku na reuncana lagèe nyan teungku. Lôn na reuncana lagèe nyan teungku. Jumaat nyoe singoh lôn reuncana lôn meunyoe iwoe lakoe lôn seumayang bak meuseujid keuneuk lakèe amphon teungku tiep watèe Jumaat. Tapi lakoe lôn han item jak bak Jumaat, kiban teungku. Meunyoe ka trok watèe Jumaat ka teugantung, kai éh. Suet bajèe tinggai siliwu puntông lagèe keubeue agam teuadèe teumpat ie teungku. Nyan meunyoe lagèe nyan pakri cara lôn lakèe amphon teungku. Hana masalah. Cara jih, ka iwoe gob jak Jumaat, peugoe lakoe tanyoe. Bang. Oi. Peuamphon desya lôn. Kon teukeujot lakoe tanyoe. Pakon kah? Hana, peuamphon desya lôn. Pakon? Kon lôn ka kuniet lam até lôn. Takheun niet lam até lôn, lôn preh tanyoe uroe Jumaat, tiep uroe Jumaat lôn lakée amphon. Bék lé that desya lôn bak tanyoe. Makanya lôn lakée amphon. Mai gob ka habéh uroe Jumaat, bang hana bang jak, gob ka habéh uroe, makanya kupeugah bang. Mah hana cit bang jak. Kadang ngon nyoe sadar lakoe tanyoe item jak bak Jumaat. I kamoe nyoe ramé agam nyang sadar karena inong. Ramé kamoe tem sumbayang karena malée bak inong. Ramé kamoe nyoe ibadah karena ditegur lé inong. Cuman cara tegur kamoe agam beupaih. Bék meudot-dot. Bék lakoe jak Jumaat, kai nyoe tasipak teumpat. Dah, dah, dah. Ka tuha hana utak, ka putéh. Oh. Jak Jumaat, jak Jumaat, jak Jumaat. Jumaat baroesa hana, uroe jih hana, Jumaat likot hana, nyoe hana cit, hana malée. Meunyoe lagée nyoe cara awak nyoe yue, ilap kamoe. Oh, itu bi tu, Jumaat mak kah? Peureulée ka Jumaat ka jak kah? Lagée nyan, kamoe agam beuslow. Kalau slow kalian, teuradé kamoe. Nang dong. Oh, cara bak awak nyan mandum. Ya. Nyoe bang, kadang singoh beungoh geupeupon boh minyeuk ôk dan nyoe teuk. Ya, ya, ya. Kadang singoh beungoh geubloe minyeuk ôk. Cobalah kakak, dari perkara yang kecil coba ujoe. Itu yang tapikir nyoe wayang-wayang, tapi manfaatnya besar ketika kita melintasi siratal mustaqim sebagaimana kilat menyambar nanti. Maka ujoe ju, teungoh beungoh tes ju. Untuk woe inong tu nyang leubeh péng bloe minyeuk ôk saboh. Karena lakoe nyan si jameun koh hana pakai minyeuk ôk. Sebab na cit model lakoe beuo pakai minyeuk ôk. Woe inong tu bloe ju. Minyeuk ôk nyang murah-murah hana ilée. Nyang kopek aja. Ngob-ngob, ya hai nolé. Om jak, jak u laôt, boh minyeuk ôk, minyeuk ôk. U laôt ka boh minyeuk ôk jih. Om boh jih lé. Ngak bèk tu uang dak ulèe, boh. Boh. Inong keu tateupeue, ai kala dak putéh hai, ai. Inong keu tateupeue. Tanyoe inong bisa nasihat. Bang, nyoe biasa meunyoe ka putéh lagèe nyoe ka geujok tanda lé malaikat maut, bang. Sebab ôk putéh nyoe jeuet keu tanda malaikat maut keuneuk jak tueng tanyoe. Nyang saboh tanda. Makai ôk-ôk nyang ka putéh beuingat-ingat. Hana jiôh malaikat maut ngon tanyoe. Nyang geujok tanda lé Allah untuk malaikat maut nyang ka toe-toe untuk maté, nyan. Kon pernah ya? Nabi Yakub nyan kon pernah geujak saweue lé malaikat Izrail. Nabi Yakub. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Geukheun lé Nabi Yakub watèe nyan. Nabi Yakub meungon ngon malaikat, malaikat maut. Nabi, meunyoe tanyoe na peue tameungon. Tu mantong teusuet nyawöng tanyoe, gohlom cabot. Gohlom geubot nyawöng tanyoe ka teusuet. Geuhnyoe, geuhnyoe tu, Nabi Yakub. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Tanyong lé Nabi Yakub, "Izrail, nyoe gata trok keunoe bak lôn nyoe jak saweue lôn peue jak cabot nyawöng lôn?" Susah cit Nabi Yakub. Sebab ngon malaikat maut. Mendak ngon dak malaikat maut? Saban lagèe tameungon bang ngon pancuri, kok hayeu cit tanyoe. Trok i teungoh malam, kok hana peue. Nyoe trok keunoe jak cabot nyawöng lôn, peue jak saweue lôn? Oh, nyoe jak saweue gata ya Rasulullah. Lôn jak saweue gata ka trép hana lôn jak bak gata. Oh, alhamdulillah, meunyoe meunan alhamdulillah. Lagèe nyoe, Izrail jeuet. Peue? Singoh apabila gata trok bak lôn, umpama jih singoh takeuneuk cabot nyawöng lôn, sigohlom trok gata jak cabot nyawöng lôn, gata bi tanda bak lôn, boh. Gata bi tée lé bak lôn bahwa gata trok nyoe keumeujak cabot nyawöng lôn. Keupeue? Supaya lôn siap-siap. Geuhnyan. Tanda, tanda jok. Jeuet lah. Makasih. Sama-sama. Akhé jih, duek-duek, duek-duek, duek-duek. Ai malaikat pun najib i, na piep rukok, hana. Na pajoh pun hana, duek-duek. Lakée nasihat, sementara setelah itu ibu bapak dan bandum berangkat malaikat Izrail. Sibuleuen dua buleuen tak balik, setahun dua tahun juga tak balik ketika itu. Pas bak saboh uroe balik malaikat Izrail. "Assalamualaikum, ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Nyoe trok keunoe nyoe ya Izrail, jak cabot nyawöng lôn, peue jak kalon lôn?" Nabi Yakub yakin jak kalon gobnyan sebab gohlom na tanda. Tapi geutanyong cit, "Uroe nyoe ya Rasulullah, lôn trok keunoe jak cok roh gata." Uroe nyoe peurintah Allah gata geuyue cabot nyawöng lé Allah Taala. Kheun Nabi Yakub, pakon hana peugah-peugah bak lôn awai-awai? Pakon hana jok tanda bak lôn? Janji uroe nyoe kon gata jok tanda keu ulôn. I gata kamoe sulet malaikat Izrail. Ho, teuseunyum malaikat Izrail. Ak geuh nyoe, Yakub, ya Rasulullah. Ka awai lôn jok tanda, tapi gata hana muphom. Mampu tanda? Nyan ôk ka abéh putéh nyan tanda lôn trok. Tanda mantong meunyoe ôk ka rak-rak ka le-le nyang putéh, nyan ka toe-toe ngon lôn. Ilôn ka lheueh lôn jok tanda gata ka putéh ôk. Maka nyan tanda nyan sebagai tanda lôn trok bak gata jak cabot nyawöng, kon jak saweue gata. Oh, geuh nyan. Jadi cabot nyawöng. Uroe nyoe ju. Oh, keu Nabi hana takot keu maté. Kon lagèe tanyoe yo. Tanyoe yo keu maté. Lagèe nyan biôk sakét tanyoe imè rumoh sakét itamong keu ruangan ICU ka. Eh, maté buet na, eh, maté buet na, eh, maté buet na. Oh, lé desya lôn, ya Allah, maté buet. Padahai peue-peue lé takot keu maté, nyang maté teutap maté. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap yang bernyawa itu pasti mati. Hana peue yo keu maté. Nyang bèk mita maté. Nyan dong. Keu maté bèk yo. Tapi bèk mita maté. Contoh bèk mita maté. Tanyoe kileb lé bui. Bèk dong. Bèk enti hana takot maté, ileb lé bui dong, Allahu Akbar. Hana yo lôn keu maté, ka teupeue ka? Meunyoe teukeudi maté lôn bak gata, kuplueng maté, meunyoe teukeudi kon bak gata, hana maté lôn. Kudong inoe, ka peudong ju keunoe. Nyan kon hana takot keu maté, mita maté. Ujoe dong, hai mukubang bui teuh tanyoe. Sebab iji hana takot maté ngon mita maté beda tipis. Biôh tak beda. Nyoe adék-adék lôn nyang muda-muda nyang balap-balap Honda bak jalan deh. Nyan kon hana takot maté, mita maté agak. Agama hana geubi mita maté. Nyang geuyue lam agama bèk takot maté. Nyoe kuulang kaji biôh lôn sampaikan ibu bapak. Beberapa bulan telah lewat itu ada berita dari BUMKG, BUMKG, itanyoe nyoe di Aceh Indonesia nyoe akan terjadi gempa ukeue nyoe teungoh 9,2 skala Richter. Watèe tsunami dilèe 7 koma sekian, padit droe ureueng Aceh nyang na tinggai. Nyoe 9,2, 99% potensi tsunami. Nyoe pengumuman dari BUMKG. Meunyoe awak nyoe geuboh pengumuman lagèe nyoe pun untuk ipeuyo tanyoe kon. Awak nyan geuboh pengumuman untuk peuingat tanyoe supaya tanyoe hati-hati. Itanyoe bèk tatakot. Hana peue takot, nyang maté teutap maté. Hana peue yo, tapi bèk mita maté. Ma awak nyan teungku bagah ta ibi tée lagèe nyan teungku susah di tanyoe. Hana peue tapeususah lagi. Singoh watèe gumpa pike. Jinoe bèk pike lé. Awak nyan dipeuingat tanyoe supaya tanyoe siap-siap. Teuhubit beukana saboh. Teukeudi gumpa tinggai cok nyan puplueng. Rot jak u gunong cah aju. Iji lagèe nyan iji. Pakak ju keuci. Nyoe teuroyong nyoe ji. Oh, ni gumpa 9,2 nyoe tu dak ngon laôt ji. Jadi, ya cah jalan biôh jak gunong. Kadang tu kan, selamat je biôh, mulai dah pakai bak gampông tu dah bincang, mulai malu bincang, mulai. Di laôt tu nak gitu. Ni lampu oh, tantang cik dum-dum dah malaikat. Dia bagi cik. Yo, cah jalan. Jeuet. Cah jalan untuk jak gunong. Peugét. Oh, nyan kon gampông tanyoe teungku. Mupakat keuchik, ong keuchik kon na jih ling i. Tolonglah bagi cik, bikinlah jalan ni kami nanti di Lampu Uek, bagaimanalah keadaan kami kalau enggak ada jalan. Nyan jih, nanti buat jalan. Kemudian tak kalau inong tanyoe agak-agak raya tumbun biôh badan jih, mita ju brek sapo-sapo. Isi nyan jih persiapan beuna. Teungoh meunyoe teukeudi gumpa mangat tatulak nyan, tacok taseumpom nyan tatulak ju. Tatingku peue tatingku, dua goe badan tanyoe. Itanyoe 40 ék kilo, iji 95. Takeuneuk tingku, teusuet teuôt tanyoe. Jadi kiban cit, bloe ju grek saboh. Grek beugana tanyoe saboh. Merek Arko lah kak. Duduk pindah-pindah. Tengok bunga bloe ju grek saboh. Mendedeh. Tanyong lé inong tanyong, "Keupeue grek ayah hai?" Kata kah. Maka peue? Geumpa dua boh ting. Jadi, ha, ié kuat tingku nyambe badan. Lheueh nyan, nyan kutulak meunyoe dong kah nyoe. Nyan laén. Bu ibu meunyoe na grek i rumoh ibloe lakoe nyoe teungoh beungoh, beda dak beutanyong. Seungab dong. Niet dong waték, nyoe keuh nyoe talon kadang hareuga nyan. Nyan tadi, dak beutanyong. Nah ya, nyan untuk persiapan. Tanyoe bèk yo, tanyoe bèk takot. Han geubi tanyoe takot ma, nyang bèk mita maté. Bèk jinoe pengumuman BUMKG ban tabaca bak HP, oma, ka susah aju. Hana pikir-pikir untông dengan singam teuh keudeh tsunami habéh. Hana peue susah. Maté teutap maté. Adak ho tageusé, lam peuto beusoe, dalam peti besi kita masuk, ajal akan menjumpai kita. Ha kan? Teutap maté tanyoe. Jadi, baki besi nyang tunggu, nyang gumpa nyan bèk piké jinoe. Nyang jinoe, jinoe ju. Meunyoe jinoe tapike-pike ju kugumpa, kugumpa, gumpa, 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 tsunami, tsunami, sapeue hai tapeubuet? Tapeugèt bot hana jadi. Beda peugèt bot dua kotok gumpa, habéh ngon bot, hana cit ngon tanyoe habéh. Beda peugèt dak sampai hana ju. Hah? Tanyoe kuliah kadang hana mangat até lé. Tanyoe keuneuk meutunangan dek kadang hana tem lé. Peue meutunangan dua kotok ngon meuh, ngon jih habéh, punah sigoe, ngon lôn sigoe. Tu gumpa habéh, na mutu. Takot lôn singoh maté lôn udép jih mangat dai jok meuh jih. Bèk lagèe nyan. Kiban cit Teungku, nyang peugèt bot peugèt ju. Tunangan, tunangan ju. Kuliah, kuliah ju. Meukawen, meukawen ju. Nyang meuaneuk, meuaneuk ju. Bèk pike-pike. Jadi cara jih kiban, nyang keu lagèe nyan. Mang gumpa pajan cit tapike Teungku, watèe gumpa nyan tapike sigoe. Hana rugoe pikeran tanyoe. Cit lagèe nyan jih. Cuman bèk mita maté teukeudi gumpa singoh di ék tsunami, plueng. Bèk dong. Allahu Akbar. Meu-tsunami awai hana maté lôn. Tsunami nyoe yakin hana maté. Apa na nyoe? Ha, mana tsunami nah, doa tanyoe, peue dari laôt, peue dari gunong itrôn. Nah, doa tanyoe. Ha, ya kan? Meunyoe lheueh gempa, peue dari laôt, Teungku, peue dari gunong itrôn, pada doa tanyoe. Tengok dah kalon. Meunyoe dari gunong, meunyoe dari laôt, berarti awai tanyoe ngon awai gunong. Meunyoe dari gunong itrôn ie, tapreh dong awak ai nyoe. Nyan dong cit laén peue? Nyang bèk mita maté. Ban lheueh geulumbang, Allahu Akbar, hana bisa ba. Ureueng tuha tanyoe dilèe Teungku meunyoe geukheun Allahu Akbar beucah geulumbang, awak dilèe. Itanyoe kheun Allahu Akbar, ateueh tanyoe beureutôh geulumbang. Kon Allahu Akbarnya yang berbeda, tapi orang yang mengucapkannya itu tak sama. Sama lagèe ureueng tuha tanyoe dilèe meurumpok ngon rimueng. Kalau jak u gunong meurumpok ngon rimueng, sép kheun, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Teuduek rimueng ilèe keu nyan. Pakon? Gleh até. Itanyoe meurumpok ngon rimueng, la haula. Gohlom habéh la haula, ulèe ka lam babah rimueng. Ya kan? Nyan, nyan. Ureueng tuha tanyoe dilèe watèe tabu bijèh u blang, supaya bèk ipajoh lé ulat, ipakè ayat tabbat yada abi lahabi wa tab. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Ulat han iputôh. Itanyoe trok mim masat takheun. Gocik sigohlom tatabu ulat cit ka ipreh lalé ho. Cit ka ipreh. Kon tabbat yadanya yang berbeda, tapi orang yang mengucapkannya itu berbeda. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Ha, nyoe ingat, ôk nyang ka putéh bak ulèe nyoe sebagai tanda malaikat Izrail akan sampai mencabutnya. Maka jih tanyoe bang, kalau bisa maksiet meunyoe ôk ka putéh peukureueng bi ôk. Peukureueng bi ôk. Ya, peukureueng bi ôk. Nyoe keu nyoe potensi maksiat besar kita. Potensi maksiat tanyoe rot di bidang harta, rot di bidang péng luar biasa besarnya. Nyoe pemilihan dua uroe teuk. Dua uroe teuk pemilihan tanyoe. Nyoe bèk bagi-bagi péng, nyang biasa-biasa bagi péng ka jeuet piôh. Nyang biasa-biasa cok péng ka jeuet piôh. Lagèe nyan, hana peukara, nyoe geu-ujoe tanyoe lé Allah jinoe, bang. Ék tapeuteun péng 200 dalam keadaan tanyoe hana deuk peue han? Meunyoe han ék tapeuteun nyoe, mungkin watèe dajeue trok bak tanyoe singoh han ék tapeuteun cit tipu daya syaitan akan kita tukarkan iman dengan makanan ketika itu. Dup ngon péng, dup hana deuk péng 200 tacok, han tapeuduli haleue hareuem. Tateupeue hareuem, talawan. Geuujoe tanyoe lé Allah, peu ék ipeuteun peu hana. Meunyoe hana ék jih, jih singoh teutap hana ék jih. Maka ita meudoa bak Allah Taala, dak jeuet, dak jeuet, dak jeuet, kalau bisa dak lakée bak Allah Taala. Itanyoe ibu bapak, bék sampai meurumpok ngon dajeue singoh. Amin. Meunyoe meurumpok ngon dajeue, yakin lôn, lôn kadang han ék cit lôn peuteun. Kadang teumasuk lôn han ék lôn peuteun. Geuh nyan. Ma meunyoe teuga, meunyoe ureuëng cok-cok péng bak caleg, leubeh dah. Alam keu tengok. Diingat-ingat tu. Dah lah ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita. Tadi, jembatan Siratal Mustaqim nyoe, ibu bapak, jauhnya itu 1000, 3000 tahun perjalanan. Dah. Yang pertama, amalan untuk sidroe inong supaya titi nuraka nyoe paneuk nyang 3.000 thon bisa dekat, bisa lagée lingkeulung, nyan peue? Yang pertama, mau meminyaki rambut, yang kedua, beutatem bot ôk putéh lakoe nyang gatai nyan. Iji ôk putéh nyoe hana mandum gatai, Bu. Kon mandum tabot. Jih na ôk putéh nyang meunyoe ka itimoh ôk nyan gatai ulée nyoe. Nyan bot. Kon ôk putéh han geubi bot, tapi ôk nyang keunong peunyakét nyan yue bot. Nah, lagée nyan. Bék takalon bak kaca lagée nyoe, lagée nyoe lakoe nyoe cok bot. Ingat, bék nyang putéh mandum. Bék nanti uroe inoe ka teutarek lakoe. Keunoe, keunoe, keunoe. Dari poh 12 beungoh habéh, mirah ulée lakoe. Nyan kon syeuruga dah teumé. Keunong tapak. Nyoe nyang putéh, nyang jeuet keu peunyakét. Geuh nyan. Itanyoe kon hana geubi bot ôk putéh nyang sebagai tanda, ya. Ha, jadi bot ôk putéh nyoe, bot ôk putéh. Ha, dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Kembali kita ke persoalan dasar. Jadi, titi nuraka nyoe abang lôn tuan ban bandum, yaitu titian Siratal Mustaqim, yang di mana titian itu nanti pemisah antara surga dan neraka. Jadi, geupeugah lam saboh riwayat, Siratal Mustaqim nyoe itu, ibu bapak, gelap. Watée nyan seupôt, pakon seupôt, ditôb lé asab nuraka. Ha, tôb lé asab nuraka. Untuk penerangnya itu apa? Yakin. Sebab titi nuraka nyan jih seupôt. Sama lagée desya. Desya nyan, ibu bapak, soe meubuet dosa, maka ketika itu dia sedang melakukan kegelapan. Seupôt até. Nyang tukang jeuet keu lampu desya nyan peue? Taubat. Lagée nyan. Taubat nyan keuh nyang jeuet keu lampu bagi ureuëng nyang teungoh peubuet dosa. Siratal Mustaqim gelap. Nyang jeuet keu lampu, yakin kita kepada Allah. Yakin. Sama lagée lam kubu. Lam kubu seupôt. Lam kubu gelap. Nyang jeuet keu lampu lam kubu peue? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ya, nyang jeuet. Makanya ibu-ibu ya, kalau bisa dak jeuet, kalau bisa dak jeuet lheueh seumayang hana le meulhèe goe beuna. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan lhèe goe mantong. Hana peureulèe le. Hana peureulèe le. Lhèe goe ka jeuet. Kadang oh meukarat that. Ilôn hana meuteumé lhèe goe, teungku, dua goe jeuet. Ilôn hana meuteumé dua goe, sigoe jeuet. Sigoe pih payah meuteumé, bèk lé. Ada sikahan daté. Jujur. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ilôn hana setuju lôn bak meuratéb, teungku, teuga-teuga, hana setuju lôn. Na kadang-kadang bak masjid, na kadang-kadang bak meunasah teuga-teuga, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan hana setuju lôn, teungku. Pakon? Tuhan nyan hana tulo, teungku. Keupeue na meuratéb teuga-teuga, Tuhan na tulo? Meuratéb teuga nyan kon masalah tulông hana tulông inan. Kon tulông hana tulông. Tuhan nyan bersifat dengan sifat sama, mendengar. Bèk an ngon babah nyang lam até geuteupeue. Itanyoe tapeuteuga ratéb, oh, kon tapeudeungoe bak Tuhan, nyoe ubit berarti hana teudeungoe, nyoe teukeudi rayeuk beuteudeungoe, kon nyan. Tanyoe teuga tameuratéb, oh, keupeue? Nyoe lagèe-lagèe teungku tanyoe, bak meuseujid kadang teuk lheueh nyan wirid siat, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Keupeue teuga? Karena tanyoe mantong meuiblis. Na syaitan sajan tanyoe. Meunyoe biôk-biôk tameuratéb, kon ratéb teungeut. Cu tes. Lheueh seumayang maghrib di rumoh ujoe tes, beusileue. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha. Ujoe tes lah. Na trok sigoe paleuet musabah peue han? Peuet limong blaih neuk baru tapeujak meurujoe-rujoe ié babah di dekat seumayang. Hana bisa. Itanyoe mantong le jén. Maka tapeuteuga, tapeuyo jén. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ada kan? Seolah-olah takheun bak jén, nang, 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 nang. Oh, iplueng jén. Geuh nyan. Nyoe kon masalah tulông ngon hana tulông. Meunan jih. Ya. Oke, maté ju, maté ju. Ya, maté, maté ju. Maté. Tapi na lôn kalon Teungku ureueng meuratéb laén-laén dak Teungku. Na nyang kadang-kadang diangguk-angguk na Teungku. Hana masalah. Jadi sebab gaya-gaya ratéb kan macam-macam. Ji ôk tanyoe sama itam tapi keadaan batin kita berbeda. Nah, nyang ureueng angguk-angguk dah mangat até. Nah, lagèe nyan. Tapi ingat Bapak, nyoe peureulèe ingat. Secepat apapun kita berzikir, bèk cok sikan. Peue habéh. Seubagah apapun tanyoe zikir, bèk sikan, cok beuhabéh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beuhabéh. Bèk cok sikan. Bèk, bèk lagèe nyan. Gurèe dan lagèe nyan Teungku, jangan samakan kita dengan guru kita. Gurèe tanyoe kon bak makam tanyoe kadang, peue mantong jalan babah jeuet keu zikir. Beda ngon tanyoe bak makam syariat. Itanyoe nyoe bang berusahalah, peue nyang geuyue lam syariat kan beuhabéh takheun. Bah biôk, tapi sempurna. Dah itu. Jadi, lampu untuk kegelapan di alam barzakh mau kita mengatakan, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Dah, ya. Kembali kita ke persoalan dasar nyoe bunoe. Siratal mustaqim itu gelap. Nyang jeuet keu penerang jih peue watèe nyan? Yakin. Tapi sidroe ureueng inong, apabila na dua boh amalan nyang item peubuet, dia melintasi siratal mustaqim sebagaimana kilat menyambar nantinya. Oh hana nyan Teungku kiban. Cok nyang poin nyang pertama nyang tapeugah bunoe. Seulaweuet keu Rasulullah 10 goe siuroe simalam, itu pun menjadi bantuan kita ketika sampai di siratal mustaqim. Ngon bantuan malaikat Jibril. Sebab Jibril tu ramé singoh. Oh, keunan. Dari pat? Dari Lampu U, Jibril. Na seulaweuet? Na seulaweuet. Na nyang kon na Teungku pidato lé boh jih lé pandai itam Teungku ubit-ubit paneuk-paneuk lé boh keunoe. Ngom lé nyan seulaweuet jih. Lom piôh-piôh seulaweuet, selamat ingat dalam seulaweuet, dalam seulaweuet, dalam seulaweuet, nyang kon dalam seulaweuet. Oh, berarti kapah cit bang lom preh. Ya. Geumat sup gadoh. Malaikat Jibril cepat terbangnya. Kon lagèe pario tanyoe, ibatom. Malaikat Jibril nyoe sigoe geukipah sayeuep gobnyan, meunyoe taseutôt ngon tapak 3000 thon baru trok bak teumpat geutron. Ya nyan. Ni, po malaikat. Nyoe keuh nyoe nyang cocok tanyoe Bapak. Di siratal mustaqim, beliau nanti yang akan menjemput kita, malaikat Jibril. Janji Jibril kepada Nabi Muhammad nyang tapeurayeuk uroe lahé Nabi malam nyoe. Janji malaikat Jibril. Nah, preh lah nanti. Nah, yang kedua, Israfil, Mikail, Mikail. I gata Mikail, peutajok keu umat lôn Mikail, kiban cara tabantu Mikail, meunyoe umat lôn item meuseulaweuet keu lôn 10 goe siuroe simalam, Jibril ka na ibantu bak siratal mustaqim. I gata Mikail, lôn Muhammad, meunyoe na umat gata nyang tem seulaweuet keu gata 10 goe siuroe simalam, lôn Muhammad, ngon jaroe lôn Muhammad, dengan tangan saya ini Muhammad yang akan memberikan gayung Kal-Kausar kepadanya. Sebab dalam syurga singoh na teunan kulam-kulam Kal-Kausar. Nyoe ayat ni, "Inna a'tainakal kausar." Sesungguhnya kami Muhammad memberikan kamu Kal-Kausar, memberikan kepadamu Kal-Kausar. Kal-Kausar inoe na dua makna, na kulam Kal-Kausar, na syafaat. Tacok saboh, makna kulam Kal-Kausar. Kulam Kal-Kausar nyan ibu bapak na dalam syurga. Nyang mé-mé lam lagu, mé lam kasidah. Kulam Kal-Kausar. Gayung nyang na bak binéh kulam Kal-Kausar itu sebanyak bintang di langit. Dub nan le gayung. Soe nyang manoe keunan Teungku? Ureueng-ureueng nyang ban teubiet dari lam nuraka. Itanyoe nyoe mandum tanyoe ibu bapak lôn asi malam nyoe, untuk tatamong langsong lam syeuruga mungkin jauh panggang daripada api. Jiôh kadang. Dub-dub amalan tanyoe kakak ibu, untuk tatamong dalam syeuruga langsong kadang jiôh, jiôh. Meunyoe bak adat kadang jiôh, payah. Teutap payah tapiôh idéh ilée siat. Lam nuraka. Cuman peureulée tamat, umat Nabi Muhammad bandum tamong syeuruga. Mandum tamong syeuruga. Man treb hana treb sagai. Na nyang 12.000 thon lam jurang nuraka ilée. Na nyang 120.000 thon. Na nyang 1 miliar thon. Na nyang 1 triliun thon. Preh, keunan. Itanyoe asai kana thon na peue tapreh. Daripada hana sidang peue tapreh. Itanyoe hom, talakée bak Allah cit beutamong aju, mam hana tamong kiban teungku, asai teubiet lam nuraka pajan nyoe jeuet. Asai teubiet. Ureuëng kafé ibu bapak lôn tuan ban bandum hana disidang, hana meutuntôt thon, maka seulama-lama jih. Mukmin, walau dia pendosa, dia pendosa disidang. Di ketika disidang watée nyan, na keputusan hukum. Mayang? Guna, guna malaikat. Puasa? Geuh nyan cit malaikat tu keureuja i laôt, grah dalam laôt malaikat. Kena kupuasa malaikat. Majlis taklim? Watée majlis taklim lôn hana sabe gampông malaikat. Beres dah kah? Wah, masalah beres malaikat, jika lagée nyan keadaan di gampông, bangku pergi. Lam nuraka kah berarti? Sekian ribu tahun. Berarti peugah sekian ribu tahun na peue tapreh. Nyoe 1000 thon umpama jih. Ka teulalui siuroe. Kon tinggai 990, apa dia 900 thon nah, 990 thon, 11 buleuen, 29 uroe. Tinggai preh-preh nyan dah, preh tong nyan dah. Cuma ingat, siuroe idéh sama ngon 100 thon nyang di donya. Walaupun 1000 thon, nyang nyan kon tapreh cit. Watée tanyoe teubiet dari dalam nuraka singoh ibu bapak, talakée cit bé, mahom. Tanyoe mantong le desya ngon pahala, le bala, le murka daripada rahmat nyang talakée, nikmat Allah Taala. Dah, yo. Watée meunan tanyoe teubiet dari dalam nuraka kakak ibu, mantong teutuléh bak keuneng tanyoe nyoe, "Itqum minan nar." Pakai BL tanyoe idéh. Peue arti itqum minan nar? Bekas penghuni neraka. Inan keuh udah tatamong lam syeuruga nyan bidadari jikalon. Ai bang bahaya, tak plat bang. Itanyoe han tateupeue, na plat inoe. Alhamdulillah, ya Allah, ka teubiet lam nuraka, ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kemudian teubiet tanyoe tamong dalam syurga, ketika itu mandi di syurga dengan manok nyang hana maté-maté lé, kulit hana kuto-kuto lé. Dah, kemudian meutoh meutipék inoe. Kalon lé bidadari watée nyan, "Bang, treb that goe trok, Bang, Bang." Lôn piôh bak ngon idéh siat. Manyam bak keuneng, Bang, peue? Taloh keu bak kaca syeuruga, "Ya Allah, mantong kah inoe?" Takheun bak malaikat watée nyan Jibril, "Malaikat," kon bak Jibril, "Malaikat, mé balek lôn lam syeuruga, lam nuraka." "Malaikat, han lôn tamong syeuruga, malée that lôn, malaikat, bak peunduduek syeuruga, kareuna nyoe mantong inoe." Kheun lé malaikat, "Hana bisa lé, ikah desya hana lé layak tamong syeuruga." "Manyoe paki entok. Hai kutanggong lam syeuruga, ikalon lôn lé awak nyoe malée lôn." Inoe kah, inoe kah. Jok keu bak kayée, bak kulam Kausar. Cok gayung, manoe ngon nyan. Lunturlah tulisan itqum minan nar nyang na bak keuneng tanyoe. Lagée nyan. Nyoe kon ibu-ibu dong, bapak-bapak lagée nyan cit, kakak-kakak lagée nyan cit. Mandum na seukada tuléh inoe. Idéh ka takalon teungoh sama-sama tanyoe. Mana tu'oh tanyoe? Sebab nyoe nasib oh na teuntée tanyoe, bang. Surga itu hak prerogatif Allah, siapa yang Allah sayang. Nyoe lagée malam nyoe, kadang awak nyoe kalon lôn lagée nyoe, peue lôn ka teuntée seulamat, gohlom teuntée kadang cit awak nyoe nyang seulamat, lôn hana. Na teuntée nyoe. Soe teupeue kadang singoh awak nyoe tamong syeuruga, lôn tideh lam nuraka keu Allah Taala, han tatu'oh tanyoe keuadaan nyoe. Tameulakée bak Allah bék, meunyoe kiban, meunyoe keuadaan putusan lagée nyan kiban. Makanya bapak tuan ban bandum nyoe teukeudi keu singoh awak nyoe tamong syeuruga, awak nyoe kalon lam nuraka, bék awak nyoe peudiyeu lôn inan boh. Tem awak nyoe tulông lôn singoh. Tem. Hana. Meunyoe teukeudi lewat awak nyoe singoh tamong lam syeuruga, deuh awak nyoe kalon lam nuraka. Tem awak nyoe tulông lôn. Alhamdulillah. Bék awak nyoe kheun makanan. Ai, tungku-tungku ceramah ai di lôn. Bék lagée nyan, tulông lôn. Tulông. Lôn preh awak nyoe idéh singoh. Insya Allah. Tu mantap. Tapi meunyoe lôn tamong syeuruga umpama jih awak nyoe tamong nuraka, nyak awak na teuntée, Bu. Bah kon peulai awak nyoe ramé, paki mam gapit-gapit mai deh. Nyang toe-toe dong, kaya. Kaya nyan. Sebab meunyoe sidroe, paki dah tulông ramé. Teuntée, tengok dah kalau. Mudah-mudahan dia tamong syeuruga mandum. Tapi, Bu Bapak tuan bandum, ya. Tapi, kalau agam tamong ilée, hana teuingat, tak tanyong keu inong. Tapi kalau inong tamong syeuruga dilée, teupaksa awak nyoe preh kamoe agam. Maka jih awak nyoe bék galak tamong syeuruga sidroe, kiban cara pakat lakoe seumayang. Pakat lakoe jak majlis taklim. Cara pakat jih biasa mantong. Slow-slow. Lagée nyan jih. Kalau kamoe, kalau ibu-ibu tamong syeuruga ilée, kamoe hana. Soe lakoe awak nyoe idéh lam syeuruga hana agam. Nyang na bidadari, bidadari inong. Awak nyoe meungon sabe-sabe inong. Teupaksa preh kamoe teubiet. Tapi belum seberapa sempit. Idéh teungoh meuseupéh ureuëng. Na nyang jak ngon gaki, na nyang jih mata wateuh mandum. Yo keu Tuhan. Nyan keuh nyan nyang ta-arong lam padang mahsyar, kakak bantuan bandum. Harus kita luar biasa. Reuôh ka jeuet ét takue tapeugah ét idong. Dub nan bak watée nyan. Maka jih, ya, apabila na sidroe aneuëk watée nyan teungoh jimat ie lagée nyoe, dilakée lé ureuëng chik hana ijok lé aneuëk, jigilo aneuëk watée nyan icok ie nyoe. Jigilo aneuëk. Oh, hana trok até lôn teungku. Hana trok até lôn gilo aneuëk lôn teungku. Di donya nyoe, oh. Di donya otak teungku lôn bah maté deuk lôn teungku, bah maté deuk lôn meunyoe deumi aneuëk teungku, bah deuk bah maté lôn. Maté inoe bang kan deuk tanyoe inoe na maté. Idéh hana maté-maté. Tateun. Grah hantong, ju, dong, bek, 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 ikut watée. Maté hai tem. Inan keuh ramé ureuëng lakée maté. Ipat ureuëng lakée maté lam padang mahsyar. Lakée maté, "Ya Allah, peumaté lôn, peumaté lôn, peumaté lôn." Di donya, ya keu maté. Idéh hana lé maté. Ketika bangkit dari alam barzakh, maka ketika itu mati tak berlaku lagi bagi setiap makhluk dan hamba Allah. Hana berlaku lé maté. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah. Jadi kayan. "Inna a'tainakal kautsar" maknanya pemberi syafaat. Allah nanti memberikan ke hak veto kepada Muhammad, Nabi Muhammad untuk memberikan syafaat kepada umatnya. Dah. Yang keulhèe, yaitu malaikat Israfil. Di gata Israfil, peue tajok keu umat lôn Israfil nyang tem seulaweuet keu lôn 10 goe siuroe simalam? Muhammad, ulôn Muhammad lagèe nyan umat gata lheueh jimeuseulaweuet 10 goe siuroe simalam Muhammad, lôn sujud di hadapan Allah, lôn lakèe amphon bak Allah Taala untuk umat gata. Han lôn beudôh Muhammad dari sujud sebelum Allah mengampuni dosa dan kesalahan umatmu. Alhamdulillah. Meunyoe ka malaikat nyang lakèe amphon, ya Allah, ya Karim, ibu bapak, doa toh lom nyang geutulak lé Allah. Kan, kan? Jadi, makanya oleh karena demikian, nyoe seulaweuet 10 goe siuroe simalam nyoe kakak tuan ban bandum. Nyang keulhèe meuteumé tanyoe istighfarnya malaikat Israfil bersujud di hadapan Allah. Keupeue? Untuk lakèe amphon malaikat Israfil kepada umat Nabi Muhammad yang berselawat kepadanya 10 kali dalam sehari semalam. Nyang keupeuet, nyang terakhir, malaikat Izrail seungab, hana geuseuôt sapeue. Izrail, "Na lôn tuan, ya Rasulullah." "Di gata peue tajok keu umat lôn nyang meuseulaweuet 10 goe siuroe simalam?" "Muhammad." "Keu meu'ah Muhammad, lôn hana peue lôn jok. Lôn seubab ureuëng cabot." "Jadi awak nyoe na gata paki hana?" "Nyang keuh hana peue lôn jok, peue lôn jok. Lôn seubab ureuëng cabot nyawa." "Tapi Muhammad, umatmu yang mau berselawat kepadamu 10 kali dalam sehari semalam, Muhammad, lôn usahakan akan kucabut rohnya Muhammad, akan kucabut nyawanya Muhammad, sebagaimana kucabut nyawa roh, nyawa para nabi-nabi, roh para nabi-nabi." Ya. Ureuëng nyang tem meuseulaweuet 10 goe siuroe simalam, janji Izrail kepada Nabi Muhammad akan dicabut rohnya oleh malaikat Izrail dengan cara yang dilakukan dengan, yaitu sama dengan malaikat Izrail geucabut nyawa roh para nabi-nabi. Sebab beda jih kon tacabut malaikat Izrail nyoe, beda ureuëng, beda cara cabut. Na nyang model sungsang cara cabut, na model rok rueng. Ureuëng nyang hana yakin keu Tuhan rhot rueng, rhot rueng. Ma rhot rueng tapeutaho, roh nyan pat iduek teungku seiring urat darah kita mengalir. Lam kitab Ihya Ulumuddin ka lagée nyan geukheun. Dan geupeutaho-taho, geupeutaho, cuman malaikat Izrail meunyoe bak ureuëng kafé cit gingeut, bak ureuëng Islam nyang han seumayang pih leubeh lom. Lagée nyan cit, maka geutanyoe cuba takalon bang na keuadaan-keuadaan ureuëng nyang meuninggai nyang meukarat na. Lagée nyan. Meujungkat-jungkat gaki bak geupeuteun sakét watée nyan. Kenapa? Karena sakitnya roh keluar ketika itu. Makanya abang-abang dan teman-teman kakak, apabila ya, taseulaweuet 10 goe siuroe simalam, bak watée nyan Izrail geucabot nyawöng tanyoe lagée geucabot roh para malaikat. Geucabot roh para nabi-nabi. Meunan. Kiban teungku geucabot roh para nabi-nabi, lagée tacabot uk lam tupông nyang ban lheueh tayak. Tupông dah keuneuk peugah bui. Bui turi, bui, bui, bui turi. Kui bui. Nyang lagée eungkot lagée baneng ah. Nyang bui, bui kan, kui bui. Ada tayak tupông, tayak tupông, watée lheueh tayak kan ka aloh tupông. Deuh tanyoe uk, watée tacabot tupông lam uk, na reuloh tupông? Tapi kalau seandai kon lagée nyan, sama lagée tacabot uk lam kueh bui nyang ka masak. Teuplah han bui. Teuplah. Lagée nyoe keu malaikat Izrail. Makanya akan tuan bandum. Ujian terakhir kita umat manusia. Seulamat ngon hana. Tu beutôi cerita maté nyoe cit beuo tanyoe. Tapi paki keuh nyoe urusan tanyoe malam nyoe. Di ketika ajal sampai kepada kita, sakét maté nyoe ibu bapak kalau muphom tanyoe, maka akan menjadi kafarah bagi kita. Nyoe abang tuan bandum. Maka malam nyoe taingat sama-sama. Lôn meudoa keu awak nyoe, awak nyoe meudoa keu lôn. Agar supaya watée geucabot nyawöng lé malaikat Izrail, beuteuingat tanyoe tameulakée bak Allah, adak jeuet sakét geucabot nyawöng nyoe beujeuet keu kafarah peunebus dosa bagi kita. Sebab peue mantong sakét nyan jeuet keu peunebus dosa. Sakét that geucabot nyawöng, Nabi Muhammad itu mengakui. Watée geucabot nyawöng lé, roh Nabi dan lé malaikat Izrail, pipet mata Rasul bak geupeuteun sakét. Izrail. Lagée nyoe cabot nyawöng Izrail, lagée nyoe cabot roh Izrail, sakét that Izrail. Ya Rasulullah, tak pernah kulakukan pencabutan nyawa selembut ini selama hidupku, ya Rasulullah. Seulama lôn geupeutugaih lé Allah Taala untuk malaikat pencabut nyawöng, hantom pernah lôn cabot dubnoe leumbut, ya Rasulullah. Ji Izrail, meudub leumbut sakét Izrail. Banda peugét ma ya Rasulullah cit sakét. Umat lôn singoh Izrail, kiban Izrail, meunurot iman jih ya Rasulullah. Meunurot keuadaan. Lagée nyan. Maka tanyoe nyoe kakak ibu tuan bandum, sakét geucabot nyawöng nyoe jeuet keu kafarah peunebus dosa. Tapi mesti ingat, kita cabot nyawöng. Nyoe mudah-mudahan tanyoe teuingat mantong sadar nyoe geucabot nyawöng. Sebab ramé ureuëng hana sadar watée geucabot nyawöng ketika malam yugharghir, ketika sampai ke kerongkongan. Na ka payah sadar ureuëng. Ka saboh-saboh tu. Jadi, di ketika geuurot lé malaikat nyan mantong sadar nyoe. Kalau tanyoe maté hana sakét, hana sakét gadôh akai. Beda ngon sakét gadôh akai. Jadi sebab tanyoe sakét ngon na keudua jih. Na sakét biasa, na sakét gadôh akai. Gadôh akai payah sadar. Nyawöng gohlom-lom dari ujong gaki geupeuék watée tanyoe ka mulai meumandang. Nah, nyan. Cuba peurati ureuëng. Nyawöng mantong, tapi mulai ka mulai mandang, lidah ka mulai paneuk, mata ka mulai ciko. Nyan hana sadar di tanyoe kakak. Tameulakée bak Allah dak sakét lagée nyoe bék na bak geutanyoe. Beusadar nyoe watée geucabot nyawöng lé malaikat Izrail dapat kita ucapkan la ilaha illallah nantinya. Di malaikat nyoe bapak geuh nyoe. Dua droe duek bak ujong gaki, dua droe duek bak teuôt, dua droe duek bak kiing. Nyang keunyan tukang cabot nyawöng tanyoe. Nyang bak ujong gaki geucabot, geupicét ujong gaki tanyoe nyan, geupeuék nyawöng tanyoe nyan sampai teuôt. Makai ureuëng keuneuk maté leupi gaki. Ujoe geuh gaki ureuëng keuneuk meuninggai leupi. Pakon? Jantung tak sanggup lagi memompa darah sampai ke ujung kaki. Roh hana lé idéh bak watée nyan. Joe geuh gaki awak nyoe won tu. Meunyoe leupi rab cit. Ha, teuntée nyan, teuntée nyan, ha. Geurot dari teuôt, cok dari teuôt geumé bak kiing. Cok dari kiing geumé bak dada. Ketika trok bak dada ibu bapak dan tuan bandum, inan keu teubiet tanyoe geulumbang tujoh. Tujoh goe alon teuk abéh tanyoe. Kemudian lé nyan baru sampai ke kerongkongan. Malaikat Izrail menunggu di ubun-ubun. Watée geucabot lé malaikat Izrail nyoe keu ibu bapak tuan ban bandum. Sakitnya luar biasa. Ya Allah, ya Karim. Itu menurut riwayat lagée nyan. Ketika geucabot lé malaikat Izrail, sakitnya luar biasa. Inoe keu tameulakée bak Allah, beuteuingat tanyoe tameulakée, "Ya Allah, ngon sakét lôn cabot nyawöng, teusuet nyawöng nyoe, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah." Nyan dong. Beuyakin tanyoe Tuhan geupeuamphon desya tanyoe, walaupun desya tanyoe le. Geutanyoe bék buruk sangka keu Tuhan singoh. Sebab syaitan, kakak abang tuan ban bandum, syaitan iji jipeuragu-ragu tanyoe kepada ampunan Allah ketika tanyoe keuneuk maté. Nyan tugas awaknyan. Peuamphon bana, peuamphon bana, peuamphon bana, peuamphon bana, le that desya lam, peuamphon bana, peuamphon bana. Itu ulée lé até di bapak, peuamphon, oh, tungang gah dia. Peuamphon desya lam, peuamphon desya lam, tapi rata hana amphon lé doh ada gok benda ku habis, kemudian inong gok boleh ku pelungan tu. Titah lé Iblih, hana ipeuamphon desya kah, hana ipeuamphon desya kah, hana ipeuamphon desya kah. Ragu deungon ampunan Tuhan. Inoe keu syaitan menjebak kita. Maka tanyoe watée keuneuk maté beuyakin bahwa syaitan itu, bahwa Allah akan mengampuni dosa kita. Ingat awak saboh cerita. Mungkin desya tanyoe hana padit, bang, bukan untuk mengeleh-ngeleh, mengeleh-elehkan dosa, tidak. Dulu di suatu ketika ada seorang pemuda yang telah membunuh orang 99 orang. 99 droe, seumayang maté hai tem. Teungin taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala, jak bak teungku, keuneuk taubat. Trok keunan bak teungku tanyong, "Teungku, geuteurimong taubat lé Allah Taala, teungku, oh. Rayeuk that desya lôn, oh." "Peue desya kah?" "99 droe ureueng gampông kupeuhabéh mandum. Tuha muda nyang meukaleueng ngon lôn putôh lôn takui." Kah tukang papoh, ha? Tobat bak Allah Taala, nyoe rencana keuneuk tobat bak Allah Taala. Geupeuamphon desya lôn, teungku. Meunyoe nyan desya kah hana geupeuamphon lé. Jahanam dak buet kah? 99 droe gapo? Teungku, nyan silap lôn, teungku, kon peulaén lôn. Silap lôn nyan, nyoe lakée amphon bak Allah Taala, kiban cara lôn tobat. Hana peue ka lakée amphon lé, han geuteurimong lé tobat kah Allah Taala. Teungku, kalau kitab lé, teungku. Hana payah kitab, kitab lam ulée lé mandum. Meuilap dak aneuk muda. Nyoe gét dak nyoe brok itu, oh, peue kupeugeunap ju 100 ngon nyoe kadang peugi. Ah, isuet peudeueng lé aneuk muda nyan gubu mugulé ulée teungku dan 100 habéh. Ya kan? 100. Jak lom bak ulama laén. Ah, bertemu dia dengan ulama yang bijaksana. Abu, lôn le that desya, geuteurimong tobat lôn lé Allah Taala, teungku. Teurimong tobat lé Allah Taala, teungku. Teungku, geukheun lé Abu nyan. Walaupun dosamu sebanyak buih di lautan, sebanyak pasir di pantai, bila kau yakin ingin bertobat, Allah akan menerima taubatmu, nak. Tobat bak Allah Taala. Dosamu besar, nak, tapi tak sebesar ampunan Allah Subhanahu wa Taala. Ragu aneuk muda kon lagée nyan, nyoe teungku, itu Abu, pasti hana iteupeue peue lôn peubuet, iteupeue tu lagée jih cit kadang. Kon lagée nyan Abu, cit, oh, rayeuk desya lôn, Abu. Peue ka peubuet? Aku ploh ureueng 99 droe, Abu. Bunoe na teungku na sidroe hana mangat sagai kudeungoe na rayeuk kupeugeunap ju 100 inan. Di ka 100, Abu. Teukeujot cit Abu, "Mak, le dak kah?" Pi kheun lé Abu amphon. Ini orang bijaksana. Nah, walau 1000 nyawa melayang di tanganmu, meutuah, bila kau yakin ingin bertaubat kepada Allah, Allah itu Maha Pengampun, Allah akan menerima taubatmu. Geubeudôh aneuk muda geupangke Abu nyan. Abu, bimbing lôn, Abu. Abu, peurunoe lôn, Abu. Kiban cara lôn seumayang, kiban cara lôn tueng ie seumayang nyang beutôi, kiban cara lôn lakée amphon bak Allah ateueh jalan nyang beutôi. Lagée nyoe ni, Abu hana bisa Abu, hana bisa Abu peuamphon, hana bisa Abu peurunoe kah, na ureueng laén tukang peurunoe kah, jeuet. Pat. Idéh, di patik umpama. Di patik na idéh. Jeuet. Kajak ju keudéh. Ijak ju uroe nyan, sigohlom trok patik, malaikat mawöt cit ka ipreh jih na. Oh, sigam meujanji inoe maté dak trok. Lagée nyan lewat sigam, habéh. Jadi watée geucabot nyawöng lé malaikat Izrail, tron dua droe malaikat, malaikat rahmat ngon malaikat azab. Meureubot roh aneuk muda nyan. Geukheun lé malaikat rahmat, "Nyoe ata lôn." Kheun lé malaikat azab, "Bék, ngon tak trok kudum-dum jiga." Ka duduek ka beudôh droe ipoh ureueng ka, 99 droe, ak nyoe na sidroe teuk teungku lom. Ilôn hana kuteupeue ipoh ureueng, nyang kuteupeue cit ka itobat. Hana bisa, ramé dak ga. Jadi, nyoe ata lôn, hanjeuet, ikheun nyang jih, ikheun nyang teup, ata lôn, bèk ata lôn. Hanjeuet cit-cit ata lôn. Han. Ata lôn. Geukheun lé Allah Taala bak Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, peuaman bèk." Peuaman. Tuan keunan malaikat Jibril, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ngam dakwah, biuk Jibril. Peue masalah? Nyoe Jibril, malaikat, nyoe malaikat rahmat, ka kupeugah ata lôn, hana patéh aneuk muda nyoe, trép that kulôn duem ka, ureueng jipo kata sagoe, seumayang maté hai item. Geuh nyan. Jadi malaikat rahmat, peue gata nyang merasa gata bahwa gata memiliki aneuk muda nyoe? Hak gata aneuk muda nyoe? Geuh nyoe malaikat Jibril. Dia ingin bertobat kepada Allah. Bunoe ka lheueh meurumpok ngon ureueng nan sidroe bunoe ngon teungku. Bunoe yue tobat, nyoe teungoh ijak meutobat nyoe, mang gohlom trok. Meninggai, malaikat Izrail inan preh bunoe. Geuh nyan. Jadi, hana jadi nyang keu lagèe nyan keu, watèe keuneuk cok, hana ibi lé malaikat, malaikat azab, watèe keuneuk cok nyang keu. Dak-dak kamoe nyang toh nyang oi. Uko, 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 uko. Uko lé. Ah, uko. Lagèe nyan uko ibu bapak toh jiôh dari inoe, dari lam pu'u keudeh, ngon dari teumpat jih maté keudeh bak teumpat ibadah. Teukeudi diumpamai toe u lam pu'u, berarti nyoe ata malaikat azab. Meunyoe toe keunoe bak teumpat ibadah, teumpat taubat, berarti nyoe malaikat rahmat. Ah, uko, uko, uko. Tarék meter watèe nyan. Lheueh tarék meter ibu bapak, malaikat Jibril tukang uko. Ka, ternyata lebih dekat mereka ke tempat taubat, dia ke tempat taubat. Malaikat rahmat, ada hakmu. Bawa dia ke mana perintah Allah kepadamu untuk membawanya. Geucok lé malaikat rahmat dibawanya. Ibu bapak tuan bandum, belum sempat dia bertobat, baru rencana dia bertobat, tapi yakin sebenar-benarnya ketika itu ia ingin bertobat, Allah terima taubatnya, Allah ampuni segala dosa dan kesalahannya. Oh, Teungku, meunyoe geupeuamphon desya lagèe nyan, mangat that Teungku, ureueng nyang ka lheueh ipoh hai kiban Teungku, hana ihuköm jih meubiôk. Meunyoe teukeudi sidroe ureueng nyang brôk akai geupeuamphon desya lé Allah Taala, maka ureueng nyang nangka nyoe dianiaya nyan pun akan ikut diampuni oleh Allah dosanya. Geuh nyan jih. Nyang meunyoe na umpama kan pancuri, atau na ureueng kadang ipoh tanyoe, sakét tanyoe ipoh. Keumudian geupeuamphon desya nyan lé Allah Taala. Umpama geupeuamphon desya ureueng poh nyan lé Allah Taala. Tanyoe na laba? Na. Paki geupeuamphon desya ureueng nyan lagèe nyan geupeuamphon desya tanyoe lé Allah Taala. Lagèe nyan jih. Allah itu tak pernah berlaku tak adil. Teukeudi jinoe ureueng nyang poh-poh ureueng geupeuamphon lé Allah Taala. Ureueng nyang cucu ata gob geupeuamphon lé Allah Taala. Dubna jra ureueng nyang nangka nyoe dipeulaku lé jih, leumo habéh, kaméng habéh nyang icu lé jih. Geupeuamphon desya lé Allah Taala. Meumeuzalim Allah Taala bak ureueng nyoe sabab nuraka cit na. Maka di ketika pancuri geupeuamphon desya lé Allah Taala, di ketika ureueng nyang poh gob geupeuamphon desya lé Allah Taala, maksiat diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jadi ureueng nyang keunong nyan pun, ureueng nyang keunong ilanya nyan pun akan ikut diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Meunan jih. Muphom ah? Aneh. Koh hana tu'oh peugah lé nyan ka habéh ha, ka habéh drat lôn putéh ha. Maka singoh nyoe teukeudi na ureueng brôk akai maté lam keuadaan seulamat, umpama kan, bèe wangi, jasadnya wangi. Nyoe hana keuhireuen, nyoe hana peue keuhireuen. Ureueng nyang pernah dianiaya lé ureueng nyan mandum geupeuamphon lé Allah Taala. Geuh nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dah ya? Dah. Kembali kita ke persoalan dasar. Jadi, watèe geucabot nyawöng tanyoe lé malaikat Izrail nyoe ibu bapak, apabila nyoe na seulaweuet 10 goe siuroe simalam, maka bak watèe nyan, bak watèe nyan mudah seperti dicabutnya rambut di dalam tepung. Maka kakak ibu tuan bandum, bak malam nyoe tapeurayeuk uroe keulahiran baginda Nabi. Ureueng nyang memang senantiasa selalu sayang kepada umatnya. Nyoe abang tuan bandum, cara tanyoe membuktikan sayang ke Rasulullah ada beberapa cara. Yang pertama, boleh dengan mengikuti sunnah Rasulullah. Taikot ajaran Nabi yang benar. Kemudian nyoe seulaweuet keu Nabi. Nyoe cara yang kedua bunoe. Cara nyang tapeugah bunoe, seulaweuet keu Rasulullah. Oh hana peunoh tanyoe umpama jih 100 goe siuroe simalam. 10 goe siuroe simalam. Hana 10 goe, limong goe siuroe simalam. Meunan. Kemudian meunyoe teukeudi nyoe hana Teungku kiban, tapeugöt keu ibu bapak khanuri mulod. Nyoe khanuri mulod nyoe malam nyoe nyang tapeugöt. Idang uroe bunoe nyang tahôi jamé pajoh idang tanyoe. Nyoe adalah rasa bukti bahwa tanyoe nyoe cinta teuingat keu Rasulullah. Rasulullah. Meudub aneuk tanyoe tapeugöt ulang tahun, apalagi baginda Nabi. Aneuk tanyoe nyang ka lahé, nyang ka rayeuk tapeugöt ulang tahun. Umu 4 thon, 5 thon tapeugöt ulang tahun. Tabloe bolu meusaboh, tabloe kemudian ruti meubiôk, kemudian tabloe geulumbong-geulumbong, tabloe permainan-permainan, kemudian tabloe bu kotak, tahôi nyang ngon-ngon jih watèe nyan taundang ngon-ngon jih. Jak keunan bak aneuk tanyoe, kemudian tajok bagi bu kotak di sapo-sapo, kemudian jak bagi bolu sapo-sapo. Keupeue? Bak watèe nyan tapeurayeuk uroe keulahiran aneuk geutanyoe. Padahai kakak ibu tuan ban bandum, padahai nyoe aneuk nyang teungoh tapeurayeuk uroe keulahirannya belum tentu akan menjadi berguna bagi kita orang tua di masa yang akan datang. Gohlom teuntèe. Kadang cit keuji pancuri tujoh teungoh. Kadang. Tapi baginda Nabi yang telah pasti, yang begitu sayang kepada umatnya, yang membebaskan manusia dari belenggu kekufuran, kemudian dari belenggu kemurtadan, kemudian dari belenggu kehinaan. Ureueng inong sigohlom lahé Nabi, anco. Hana teumu deh. Ureueng agam nyoe peureulèe keu ureueng inong hana pakai jeulamé. Hana pakai jeulamé. Toh nyang galak cok ju, kalau lakoe, meunyoe rayeuk lakoe, luem lam seupôt. Peuduek bak kudok sigoe. Kalau ubit lakoe, lawa cok, tapi lakoe. Cok inong ni. Na peureulèe meukahan. Dubnoe anco. Tapi ketika baginda Rasulullah lahir ke permukaan bumoe, geupeuteun harkat martabat seorang wanita. An-nisa'u imadul bilad, ngon negara disandingkan nama wanita. Wanita tiang negara, meunyoe gèt inong gèt negara, meunyoe hancur inong hancur satu negara. Bak inong. Makanya abang-abang tuan ban bandum, agama lam gampông tanyoe nyoe gèt apabila inong gèt. Meunyoe agama umpama jih anco, nyan bertanda ureueng inong pih anco. Lagèe nyan. Makanya kakak tuan ban bandum, lheueh lahé baginda Nabi, lheueh geumè Nabi syariat, geuperjuangkan agam ngon inong bak watèe nyan. Ada ya? Inong hana. Meunyoe teukeudi kamoe agam peureulèe keu awak inong ka pakai jeulamé, wajib kami memberikan mahar kepada kalian. Kalaupun hana kamoe jok, mutang, pokok jih bayeue beuna. Maka jih kon wajib tanyoe agam jok jeulamé bak inong watèe meukawen, walau khatiman hadidan, cincin dari besi yang ada harganya. Kadang meunyoe ikarat that meunyoe meukawen, "Bang, teuka ju bak lôn, bang, bang, teuka ju bak lôn, bang, bang, teuka ju bak lôn, nyoe ka ramé that ureueng teuka, bang." Hana péng lôn jinoe, paké kujak lamar kah. Nyoe ayah kah meukarat, nyoe péng hana, bèk keu jeulamé, meukanuri hana, enteuk oh paké untông. Lôn hana peureulèe keu jeulamé, bang, bang, lôn hana peureulèe keu péng, bang, nyang peureulèe lôn keu bang, bang. Nyan walaupun dikheun lé inong lagèe nyan, nyang jeulamé wajéb jok. Wajéb. Nyan, walau khatiman hadidan, sekalipun cincin daripada besi. Jak ju bak keudè, cok baut-baut gari meutineu. Ya kan, bubut beutimang. Ulok nyan, nyan nak sui. Pokok jih wajéb ju. Nyang na yum, wajéb. Kakak tuan ban bandum, jeulamé tanyoe nyan. Kalau umpama ka lheueh ijok keu tanyoe lé lakoe tanyoe keu jeulamé tanyoe, na hak lakoe tanyoe nyan? Han. Awaknyan meunyoe lakèe bèk jok. Ka teulanjur teungku, trok jinoe hana pulang lé. Teuseurah awaknyan. Iban ma, kon hak lakoe nyan, hana hak lakoe nyan. Dan apabila kamoe lakoe, kamoe lakèe jeulamé awaknyoe untuk mutang, maté kamoe gohlom kamoe bayeue, kamoe peutanggung jaweueb nyan sebagai utang nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Makanya bapak-bapak nyang mutang-utang jeulamé inong, bayeue ju. Bayeue ju. Ibu-ibu, woe inoe teuk jok tanyong ju nyan ilèe. Nyan ju ilèe tanyong. Bakon peulaén-laén dah keuadaan jinoe. Nyoe gumpa ka tu. An nyan bayeue, maté pre nang tanyoe tengok. Ayo, bayeue lah. Jadi coba abang-abang nyang sayang tanyoe keu inong tanyoe, bayeue jeulamé kon peulaén tu. Nyoe tagaji keu ureueng pembantu lagèe inong tanyoe keureuja nyan, 12 juta sibuleuen han item. Han item. Dub nan dikeureuja trok bak manok kom jak pinah. Han item. Aneuk dipumanö, aneuk dijok bui jih-jih han item meuhiro tuboh. 12 juta sibuleuen han item, tapi inong tanyoe 10 malam. 10 malam. 10 manyam. Siumu udép, inai piôh-piôh. Kalon. Nyang ka tacok mai tanyoe lom. Pulang ju, meunyoe na raseuki pulang ju. Sayang tanyoe. Tapi nyang leubeh gèt ibu kon peumeu'ah ju. Nyang leubeh gèt. Meunyoe sayang tanyoe keu lakoe peumeu'ah ju. I kamoe mutang jeulamé awaknyoe dilèe kon hana saboh alasan kamoe nyang kon untuk awaknyoe. Kamoe mutang jeulamé awaknyoe uroe nyan na untuk usaha kamoe untuk awaknyoe cit. Cuman gagal, lé pakon ngon péng jeulamé ramé ureueng gagal hireuen. Kai nyoe adék-adék lom nyang dipeugèt usaha teungoh bèk péng jeulamé teutap anco ujong. Jadi, nyan péng nyan dak jeuet kan? Beuteuingat tanyoe, 7 manyam, 8 manyam nyang ipinjam lé lakoe tanyoe. Kalon lakoe tanyoe meukeureuja uroe malam hana teuingat tanyoe. Rumoh dak hana rayeuk, rumoh ubit-ubit, na kali hipeudong, keu tanyoe teukeudi maté lakoe na pat tameurului tanyoe ngon aneuk-aneuk tanyoe. Kadang tanoh dak hana luwah meubiôh teumpat tamita raseuki kana geumita. Honda dak hana barô, honda-honda tuha nyang kana geupuwoe keu tanyoe. Kon lagèe nyan, dub nan ka diuseuha lé lakoe tanyoe trok até awak nyoe lakèe nyang tujoh manyam. Trok. Peumeu'ah ju. Nyang agam-agam seungab dong. Inoe kupeurasat awak nyan peumeu'ah. Ngat seulamat awak nyoe. Peumeu'ah ju. Kalau kamoe na raseuki hana payah awak nyoe lakèe, hana payah awak nyoe lakèe, laén kamoe gantoe. Kalon keu keuadaan lakoe tanyoe jinoe jok kalon nyoe inoe teuk ka teungeut lakoe, jok putôh muka tanyoe bak muka lakoe jok kalon. Kalon. Misé ban misé. Janggut ka meusipeue. Inong ka takalon mata teuhah siblah, teupet siblah. Babah teuhah até teungeut. Ma ancu dah goka lakoe. Nah, kita teupeu. Nyan pakon lagèe nyan keujadian watèe malam. Karena terlalu lelah di siang hari. Maka cobalah ya. Ureueng kakak, ureueng nyang kon aneuk mak kandong tanyoe, ureueng nyang kon ayah, bang kandong tanyoe, tapi mati-matian mereka berjuang untuk kita, tak lelah suami kita sendiri. Maka oleh karena demikian kakak, ibu, abang, tuan ban bandum, terutama kakak, hargailah suami kalian. Dan tanyoe bèk tuwoe taboh yum inong tanyoe. Sebab inong tanyoe kon adék tanyoe, bang. Inong tanyoe kon aneuk mak ngon ayah tanyoe. Kon. Dua karakter yang berbeda dipersatukan oleh Allah di dalam akad nikah. Nyoe ngon tanyoe jinoe. Cuman nyan taboh yum inong tanyoe, taboh yum. Awak nyan hék, tanyoe hék. Kemudian lakoe hék, tanyoe hék. Kiban watèe lagèe nyan teungku, sabe-sabe hék. Lheueh sabe-sabe hék, sabe-sabe boh yum. Lagèe nyan tong. Supaya aman tanyoe dalam meukeuluwarga. Ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, sijeuem seungoh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn marit teupeh até, nurut lakèe meu'ah bri dan meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Ha, tameudoa biôh tawoe ju, na peutakarat lé. Baca mulai kenapa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in.